You don land there now. This place na your future house. So you go behave yourself. Yes, ma. If you fuck up, village straight. If you what? Fuck up. Yes, village straight. I no go fuck up. Come on, open this gate. Who got you? Why you go dey tell me come on? Eh? Why you go dey tell me come on? Who's you? Who know you? Na my madam dey talk to. You dey craze? You no dey see me? Na me be the madam of this house. Open gate, make I enter. Why? E be like say I never know where I dey go. Why? No be me. I no dey find you, pa. I never wan marry you. No be me be your oga, pa. Na my madam be this name. Nkem, carry me up, abeg. Make I check something. Wetin you come? You dey crazy. You dey mad. Eh? I dey say make you open gate, you dey talk nonsense. Wallahi, sorry. You know say na my brother get this house. Na now I don know because even your hand na old man hand. Na him brother. Open this gate. No, I no go. Go wait, I go go tell oga. Go wait. Wait, ma go tell oga. Oga go pursue me, mana. Na him brother house. Okay. This one na my brother. If I enter here, I go sack you. Comot for road. No vex. Dey craze. No vex. No take side dey come. Go. Nonsense. Why oga kuma oga carry small pikin, ma go this your gate man. You go sack am. Sack am, I no wan see am for this compound again o. Oga, no vex. I never know it's your sister, no vex. You go sack am, I no wan see am. It's okay, it's okay. But oga, why your sister kuma you come small, your boys? Go to your kitchen. No vex. Nonsense. Carry bear like Fulani. How are you? Talk to your brother. Eh? Nah, brother. You say you wicked. You no get joy at all. Oh, why did you say that? So, you get this kind fine house. You come leave me. Leave me, ewu, goat for village. Make I dey chop grass. If to say Mama Nkem no die, na so I for dey village dey suffer, dey suffer, you dey dey enjoy life. See am na. After you go tell me say I be your sister. Eh, but well, the thing is, you know how busy I can get. And I was thinking that, okay, if you stay here, who will take care of you? You know, when I get so busy, that's why I decided to. Who tell you say I need person wey go take care of me? Which kind insult come be that one? If you wan insult me, you start from idiot, thunder fire you, ewu, something like that. No be say person go take care of me. You know say as I dey like this, na me go dey take care of person for my brother house. I swear. You no know. Don't forget say na me be Ada. Uju juru eju. Okwu karịsịa one of Obingwa. You dey play. Dey play. Okay. Sorry. No vex. Oh. Why did you come with Nkem? Hey, thank God say you don ask me this question. You know say this girl. Make I just gist you well. This girl now, when I dey for village, you see this guy wey you dey see here? This girl dey give me money for village. She dey give me biscuit, sweet, chewing gum, ice cream, plenty things wey she dey give me for village. Because I tell her say she go marry you. That means she dey give me all those things. That dash me plenty things. So like this now, I don chop your bride price. So why I carry am come this city now be say I wan make una plan una wedding, make we know as e go take dey, so that una go start dey born pikin before e go too late. You understand? Una full pikin everywhere. E better like that. Wait o. First of all, you said bride price for me. You have reduced me to a bride. Not groom price o. You no dey groom anything o. Oh. You no dey groom. So you say you collected what? Sweet, biscuit, chewing gum, ice cream, plenty things, even money. So because of sweet, chewing gum, ice cream, plenty things, I should just marry. chop everything. I don chop your bride price o. E dey for my belle. Oh. As you take chop am, you go vomit am now. No, no be me go vomit am. Na you go vomit am. I don already shit am out sef. You say e dey your belle. I don shit am tey tey. So if you say you no go marry am, na be say you go vomit everything wey I don shit na. I no know. I go vomit wetin I no chop. No, na as una go take settle am o. My own be say I don chop am finish. And I promise am say you go marry am. And you go like am. See am, she fine. See as she dey laugh. This girl. You're very funny. She never marry, don dey laugh like this. Ah, you're so funny. But abeg, wetin you cook? I dey hungry. I don't cook here o. As you can see, there's no woman here. I eat out most times. Eh? Let me order food. Where's my phone? Order wetin? Calm down, leave am. You know say you don marry. Make your wife go cook am. Oya, Nkem, come and show your talent. Your work don start. Come cook for your husband. Make she cook for you. You're very funny. Wetin you go chop? Ask your husband na. My husband, wetin I go cook for you? I sabi cook well well. Huh? I sabi cook. You go like the food. Anything wey you want. Anything. Anything is fine. Eh, you know, calm down when they like am, soft ones. What's that? You no go understand. Dey go now. Okay. Wait, you no go go, no. You dey mad? What's that? Oh. Go and cook. Go and cook. Yeah, come. Uju. Oga. You have not changed. You go enjoy. Hey! Yeah, come show your talent. Hey! Uju juru eju. Mad o. Our wife, our wife. You know, very soon now, we will marry you. Thank you. I'm your sister-in-law now, sir. Yes. Thank you very much. Well, well, work hard. Work hard. This one I do is just minor work. Oh, hey, I'll do plenty work. Plenty, plenty work. See, in this house, I'm gonna do am. Monkey dey work, baboon dey chop. You understand now? You go be the monkey, I go be the baboon. No, I no wan be baboon. I go be baby madam. So e go be now, monkey dey work, baby madam dey chop. Talk am, talk am, talk am. Monkey dey work, I be the monkey. Baby madam dey chop, you be the baby madam. Correct! You dey there, you dey there, correct. Yes, yes, yes. Thank you, ma. Material, 100 yards. Thank you, ma. Just dey work, just dey work well, well, well. My brother like people wey dey work. He go marry you. He just dey look you, dey look you. He just dey, yeah, dey enter, you dey enter, you dey enter. Just dey notice am. No worry, he go marry you. Hey, I no fit wait o. True, I no fit wait to be your brother wife. I no understand. You no fit wait, meaning wetin na? If you no fit wait, carry your bag dey go now. No, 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 no. No be wetin I mean. I no mean to make you vex. Just that I say my belle dey sweet me and my mind dey sweet me say your brother go marry me. Why no go sweet you? You say na small thing. Na better achievement for you. If you marry my brother, na big achievement. Yes, ma. You no know. I know. Thank you, ma. See now, see you now. See as you just dey shine small small. See your hair. When you dey for village, you dey wear this kind hair? No. Ah, my brother too like to dey help people for this life. Poverty no, e don dey change for your life now. Thank you. And na you help me pass, because if no be you, your brother no go even look me sef. Yes, na. Thank you. Dey work, dey work. Shebi you know say no be this kind mopping you go do for my brother room. Eh. This one wey you dey mop now na just minor work. If you enter my brother room, you go add more energy. The kind energy wey you go add, wey you go be, you dey mop am, you go dey shake body, dey mop am, dey mop am with all your power. Okay. Na wetin my brother dey like o. Okay, make I show you example. I get energy well well. Anything you want, anything you want, I go do am for you. Na this thing be the energy. Na this thing be the energy. Ma, okay, make I do am again. No be like that now. Ah! Hey, sorry, no vex for me, abeg. I no mean to make you vex. I just wan show you example. Take. Give me. Every time you go dey do hand like say something dey scratch your hand. How I wan use mop am again now? Use energy now. Okay, ma. No be girl you be again. Okay, ma. Na like this. No be like that. Eh? Make I show you example. Oya. Oya, mop this one. Okay. Ah, ah, take am. Eh? Use the energy. Like this. Wife material. Thank you, ma. Thank you. As you dey work. Baby madam dey chop. Chop, correct. Na like this you go take clean am. Eh? You no go carry the mop up, the rug up. Okay. Like that. The mop. Wetin just happen now? Sorry. I dey do am with my strength. My brother no dey like lazy people o. Sorry, ma, I no lazy. Just that the ground no wan dry. Go, the mop dey go. Okay. This place fine well well o. You like it? Hey! You no tell me say na kola you dey carry. Ewe, bros! Ah, you no do well. You no tell me say you don marry, you even get pikin. Oh, no, no, no. Listen, my sister. Oh, your sister. Well, I dey here. Okay, okay. Akuna, akuna. Is that why you called me here? Make we dey go now. Brother. Small pikin, you follow us. Sorry. But no be ashe be this. You like it. My brother dey carry ashawo for house. This way, this way, this way. This. Hey! Na wetin make you never marry be this? Hi! You see Nkem, you go marry am. Holy Ghost fire! Fire! Oh, it just give me say, Holy Ghost fire! I cast out by, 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 I cast out by. Holy Ghost fire! Fire! Yeah, yeah, yeah. What are you doing? The evil spirit. What evil spirit? What if my guest comes out and meets you here? My mind dey tell me say your guest na mami water. Na bad juju. My friend, leave this place. Make I Can't you hear me? Go. Holy Ghost. Yeah. If I catch you there. Where you go? What have you been doing? I've just been in love. It's all. Okay, guess I need to freshen up. Yeah. I'm waiting for you. Of course, I'll be with you soon. Okay. Oh. Oh. Calm down now. You do body like ant. See, no worry. See this person, na just akunakuna she be. She no go come here again. Again. She no go come again. You sure? See am, look am now. See how she just dey shake nyash for your brother, dey deceive your brother. Na you she dey shake nyash for? No be akunakuna she be. She dey sell her market now. Uh-uh. She be akunakuna, she suppose dey shake bum bum. I think say she no go come back again. Na me go decide who go stay for this house and who go comot. Na me be the Ada of this house. Uju juru eju, okwuru okarisia. Na me get the final say for this house. So calm down. I know wetin I dey tell you. I no dey happy. You come down see say na your brother get final say. Go give me juice. I no know why you too dey like doubt me. See, if you no wan wait, if you no wan get patience, carry your bag dey go. I don talk am how many times. I no dey for this thing wey you dey do. No dey vex, na just that my mind dey fly. You know see as Make e fly now. Go give me juice, abeg. Holy Ghost fire! Holy Ghost fire! Fire! Ya, ya, ya. I cast and bind. I cast and bind any evil spirit in this house. Holy Ghost fire! Holy Ghost by fire! Oh, by fire! Cast by fire! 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 Nobody go even raise for you for here. Fire! Fire! You see you! Holy Ghost fire! You see you! Shebi na you! Who's your church? Come on, shut up! Shebi na you allow that witch inside this compound. You, evil spirit like you, evil spirit. Come, no blame me. Come, your voice is even taller than you. You don't know. Shebi na you. That day wey I come, you come dey pretend like say you no dey see me. Dey look up, dey look person wey I carry come this house. You dey mad. God go punish you. No blame me. You are down to earth. Shut up. You know, shut up. God go punish you. Witch. Holy Ghost fire. Holy Ghost fire. Don't worry, make I balance well for this house. You see, if I balance well for this house, your name na sack. I go sack you. Waka. Idiot. Mugu. I cast you to the pit of hell. Come and do your worst. Your madam, you don't know your madam again. Idiot. Fool. Fool. Now my oga go. Don't worry, I will sack you. Oga no pick. Let me balance well in this house. I will sack you. You go die. You go die. Holy Ghost fire. Holy Ghost fire. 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 Anywhere they are. Holy Ghost fire. In Jesus' name. Holy Ghost fire. Hey! Sandra! Sandra! Come out, come out, come out! Oh! Sandra, I don miss you well, well. Come down, come down, come down, come down, come down. Hey! E dey o, e dey. Eh, how far? That thing. That thing. Eh, I suppose come see you today. Eh. You go wait make I come your house. I be want am now. Eh, I want am, I want am, I want am. Hey, but e get plenty things wey I wan do. E get plenty people wey I wan solve. The other woman, I need to give am bag of rice. The other person say im pikin dey hospital, say they need to go pharmacy buy something. Okay. So you go take this one. Hey, Olivia! Hey, God bless you. Oh. You see this your work, eh? You go dey go, you go dey come. Amen. Money go dey enter your pocket. Amen. Hey, you no go lack money, oh. Amen, oh. Make I go tell corper people. Hey. Say you don come. No go dey show money. Eh? Hey, where una dey, oh? Corper people, make una come, oh. Make una come, oh. Make una come, oh. Sandra don come, make una come see am. Oh, yeah, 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 make una dey come. Make una dey come out. Make una, hey! Come out, come out, come out. Hey! Hey! God bless you. God bless you. Una go chop biscuit today. Una go drink mineral. Na so. Oh, again, you see this white brother? I want to discuss something with am. I dey come, make una wait for me for just. Eh, ngwa, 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 let's go. Make we wait. Hey, God bless you. Hey. Okay. Oh, ngwa, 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 ngwa. Wow, that's a lot of children. Hey, na them I dey work for. So the woman, is she your aunt? No, I say na them I dey work for. Na my neighbor. My neighbor. Really? They send you out to prostitute and bring money for them? See, for this my life, I don suffer. We have suffered. Like, I have suffered so much. For this house where I dey live so, there was a time my mama wan die. Sickness wan kill am. I try everything wey I fit. There's no way to get money. Even the only man wey say go help me, say he go sleep with me. So as I say, make I manage do am, make I for save my mama. Before I dey go come back, my mama don die. I cry, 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 yo. The cry no fit bring my mama back. So since that day, I don swear say any waka wey I waka come back, na these people, na them o. Holy Ghost fire! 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 What is this? Fire! What the hell is this? Holy Ghost! Holy Ghost! What? Fire! I mean, stop this nonsense. What's your problem? I'm cleansing you from that demon. Which demon? What you have contacted from that evil spirit. Which evil spirit? Fire! Please, I've told you, don't ever call her Mami Water again. Who? She's an angel. That Akwi, angel. Yes. Don't allow Angel Gabriel to catch you. Because he will destroy you. What nonsense! Fire! She's an angel of light. Fire! Fire! Stop sprinkling that nonsense. Stop sprinkling that nonsense from me. Look, I'm not playing with you. She's not an angel. You better mind yourself. She's a witch. Holy Ghost fire! Who's a witch? Don't ever call her a witch again. Holy Ghost fire! Come down, come down, come down, come down, come down. Hey, Sandra, I don miss you well well. Hey. Come now, how you pikin? How you dey? Oh, you dey? Eh, how far? That thing, that thing. Eh, I suppose come see you today. Eh. You go wait make I come your house. I be want am now. Eh, I want am, I want am, I want am. Hey, but e get plenty things wey I wan do. E get plenty people wey I wan solve. The other woman, I need to give am bag of rice. The other person say im pikin dey hospital, say they need to go pharmacy buy something. Okay. So you go take this one. Hey, Olivia! Hey! Sandra don come, make una come see am. Oh, yeah, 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 make una dey come. Make una dey come out. Make una, hey! Come out, come out, come out. Hey! Hey! God bless you. God bless you. Una go chop biscuit today. Una go drink mineral. Na so. Oh, again, you see this white brother? I want to discuss something with am. I dey come, make una wait for me for just. Eh, ngwa, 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 let's go. Make we wait. Hey, God bless you. Hey. Okay. Oh, ngwa, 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 ngwa. Can our heart be told where to find love? I would never have found out what a big heart she has. Some people get entangled into the wrong things because of circumstances. But in reality, they are good people. Oh, yeah, okay. Yeah, that makes sense. Yes. But it was really funny. Yes. Yeah. You're really cool, honestly. Really? Yes. You know, a couple of times we stayed together, you're always kind of mean. Oh, well, okay, so I should take that as a compliment. Now you're going to make me blush. You know, you be nice guy. Thank you. Be nice guy. I've really, you know, passed through a lot in my life. If I had good opportunity, I wouldn't have ever lived the lifestyle I'm living. But if good thing comes my way, I will stop. I'll stop because when I look at people who really do not have, you know, and I know that that was the environment I grew up. We no get school sef, I no go. All this is what I just dey do now because I forced myself go secondary school. I had to suffer. I sold on the street. I hawked. I did a whole lot before I could go secondary school. Even WAEC, I no later take my WAEC because e reach that time wey we suppose take WAEC, money no come dey. Mama come dey sick anyhow. It's okay. It's okay. And me and my papa dey do bricklayer, and na something come knack am for head, e come die. Please, please don't do this. It's okay. You don't have to cry, okay? I no mind. I go comot for road. I go do anything wey I fit do. I go carry am come, Sandra. Come area, come give everybody, make everybody dey okay. It's okay. It hasn't gotten to that. Everything will be fine. All right? Now, speaking of which, there's this thing I've been thinking about, and I want to run it by you, you know, so you tell me what you think. I'm thinking of starting a charity organization. People wey dey help the poor. Yes. Ah. Now, I know that I might not be able to do that alone, and so I've decided to source for sponsors and partners, you know, to help. I want to help the less privileged. I want them to gain access to the good life, to good health care facilities, you know, at least two square meals a day, like basic amenities. You don finish. If you do this thing, nothing wey you want for this life wey I no go do for you. If you do this thing, I no go even dey, I no go dey street again. I no go dey street. I go find something dey do. I need your help. Because you're the only one that can relate to these people directly. You know them firsthand. You know, you can communicate with them. So through you, I can reach them. Now, there's only one way this is possible. There's only one way we can work effectively. And that's when you move into my house. For the sake of proximity. Make I follow you dey live for your house? Yes. You no get wife? Of course not. I don't. I fit move in with you now. After that, I no get anybody again now. For you will. Yeah, for you to even tell me. I fit move in. You be better person. God go bless you for this thing wey you wan do. You no go ever lack for your life. Amen. It's okay. You no go lack. You no go lack. It's okay. We should drink to that. What? Nkem dey cook. She dey cook. She's right. The food is really nice. I glad say una like am. I sabi cook well well. Different type of anything you want. Nkem really is nice. I like the way you call am Nkem, Nkeji. Like Nandemu, words, Nkem. Go make sense die. Please, can you stop creating wrong narratives, please? I no dey create anything o. No say me I dey see future. When e go happen, na I go dey there na. I go dey there, e go happen. Amen. That reminds me. A guest is coming over. Please, I want you two to be nice. Do you understand? She's coming to live here. You should be nice. Make I swallow this one first. Wait, you say, I don't understand because the other time you carry Akwe group of company come. Now, na guess. Wetin we dey guess? Uju, I didn't say guess. I said guest. And she's going to be working for me. Uju, be nice. Me we just dey watch. Hope say no be girl. You no go chook eye for that one, leave your Nkem. We still. Can I have a little more? Yes. Please. This is nice. You go bring another one. Make I bring. Yes. Make I come back carry this one. Or bring fresh one for me. Okay. You have not even finished your food. I go still need am small later. Abeg, no dey cry now. I dey still come back. Why una dey do like this? I dey come back now. I go just follow. Ah, e don do. My baby, no dey cry o. No. Oh yeah, take this one. Buy biscuit for am. Buy biscuits. Hold am, hold am. Ehen, hold am. Ehen, you hold. I dey come back. I no dey go anywhere. Oh yeah, dey say thank you. Ehen. Ehen. If I give you, say thank you. Na so dem dey do. Oh yeah, I don give you, abi? I go this way. Take. Oh yeah, take. Dey go this way. Take. Eh? Fine. Yes, yes. Dey go this way, dey go. If I give you, dey go, dey go. Oh. Make una dey do fast, oh. Oh yeah, take. I dey go. I dey go meeting. Make una dey go. Oh yeah. Dey go. Yeah. Ehen. Ehen. No, I don give you now. Don give you. Dey go. Dey go. I don give you. Go, go. Go, go, go. Yeah, take. Oh yeah, make una go. I go see when I come back. Dey go, dey go, dey go. You will come back. Dey go. Dey go, dey go. Sandra. There's no time. Oh yeah, bye. This small small children, eh? They too get sense o. Somebody go collect for him sister wey dey very, very small, wey dey carry for hand. Are you mad? Eh? Why you allow am dey complain say e never chop unripe plantain porridge? When be say when your mama still dey alive, na im you dey cook for am every day, every day, every day. You call your husband to be house, come forget say you suppose dey cook am, dey make am happy. Anytime when he go open mouth complain say he never eat anything again, eh? I go sack you comot for this house. Na me dey tell you, no go marry am again. Abeg, abeg, no vex. I no go ever do that kind mistake again for my life. Abeg, no vex. You think say I go allow you do am? The next time wey you go try nonsense wey go relate to that, na sack I go sack you, you go comot for this house. Just how I dey play with you. No, abeg, no vex. Abeg. Enter that kitchen, go cook for am. Ah! Yes. Wait o. No be Akwe be this? Akwe? Akwe? Brother? Is this the guest you are talking about? Akwe? Eh? But wait now. What's your problem? Why can't you respect my guest? Sam be guest. Mami water wey we dey call guest. That one na guest. That one don put you for bottle. Look, there's nothing like that, all right? That girl is an amazing person. Be amazing person. Akwe na Akwe, nothing like amazing there. Akwe na Akwe. Talk am with your full chest. See, you told me she will not come back again. So this one now, she's coming to Well, that was before I realized that she's a nice person, all right? She helps people. She helps her neighbors. What's your issue? They don put you for bottle o. You no wan help yourself at all. They don put you for bottle. Don't worry. Listen, if you respect me, you'll respect my guest. Do you understand? Do you understand? No wahala na, make we just watch. Babes. He dey call am babe. That means, hey, oh God, na wow. So this our plan no go work. Na him go marry am. You need to help me o. You need to help me. Don dey call am babe. This one tire me o. But don't worry. Don't worry. Na me still be the madam of this house. I be madam. Nothing dey happen. Calm down. Na me go still declare who go stay for this house and who go comot. See for that akuna kuna, she dey comot. You wan bet am? You go bet am? She go comot. Don't worry. You dey sure? Because I dey fear o. I dey fear say the arrangement wey we get no go come work again now wey that girl don come. Calm down. It will work na. Ha! I'm still planning everything. It will work very well. I'm very sure it will work. It will work. That nonsense girl. She thinks because she put my brother inside bottle, that my brother don't have any savior again. Hey, e don finish with that now. Person wey dem put inside bottle no dey come out. Your brother no fit come out. That thing. Me, I dey here. I dey here, I go save my brother gidigbam. Forget that thing. I go save my brother. I believe you. See, I swear to God, I swear to God, if you do this thing for me, I go dey respect you every day, forever. Anything wey you say make I do, I go do am. I no go ever insult you, nothing, nothing. I go just dey loyal to you forever and ever. If you go fit do this thing for me. Consider it done. I go do am. Calm down. I go do am. She go leave. I go do am. Go just see am. I just gather plans, you know, make I just arrange everything first. You go see am. Thank you. E go clear for your eyes. God go bless you. Be better person. Eh? Go pound fufu for me. Eh, okay. I go do am. Hot one, soft one, wey as you dey like am. Thank you. Go. Make I go do am fast, fast. Yeah, who is that? Who be that? It's me. Come in. Auntie o. I'm arranging my clothes. Is there anything I can do for you? Wetin be that? Why are you looking like that? What is it? What is it? Nothing o. Abeg, I fit ask you one question? Go ahead. Abeg, eh, which kind work you dey do? I don't understand that question. What do you mean, which kind work you dey do? Like, which work you dey do? Which work dey give you money wey you dey take survive? You mean my occupation? Anyone. What I do for a living? Eh. I work with the local government. Yes, I'm one of their staff. So sometimes I go to work sometimes, but I'm on leave now. Why do you ask? Abeg o, which local government you dey talk now? Those local government people wey dey stand for road for night, men go come pick them. Hey, hey, what do you mean by that? Because that time wey you come first, na you get as you take dress, you dress like all these, you know. I don't know what you're talking about. I said I work with the local government. I don't know about the local government people that stand on the road and get picked by men. The only people that I know that stand on the road and men pick them are prostitutes. So what are you trying to say? Let me say, because that time wey you come now, you dress like ashawo people. Let me say, you na, you know, one kind, one kind ashawo. Hey! Don't finish it. Don't just see, eh? You see that thing? Make it just, yeah, no. Are you okay? You dey craze? See, eh? If you get craze for body, I get one pass you. My own pass your own. Are you mad? You're calling me a prostitute for what now? You know say you just answer my question now. Na my question you just answer. Hey! You be prostitute, you wan marry my brother. Thunder go fire you. Thunder go destroy you and destroy your generation. Which kind of nonsense, stupid talk be that? You dey craze? You smoke toilet? Abi you dey chop winch? Wetin be your problem now? See o, no open eye for me o. If you dey shout, me, I get am plenty for my body. No shout o. Now that makes the two of us. Because I don't know why small pikin like you go enter this place, dey ask me question. You dey ask me one, two, three, like say I be your age mate. I still respect myself, tell you wetin I dey do for living. E no do you. You dey find who you go call ashawo. Make I just clear you. Make I clear you. Oh, clear me. My brother, you no go marry my brother because my brother no go marry ashawo. You know what? I wan just pretend say this, you see this thing wey happen so now? Eh? I want to pretend say e no happen. Because if I carry the vexation wey dey my body, eh? If I land you one slap for your face, eh? You go small pass like this. Oya, come on. Leave me, leave me, leave me, leave me. You no go marry my brother. Leave me. My brother don come. What's going on here? What's happening, babe? Did you say this is your sister? Of course, she's my sister. What's happening? I was just here trying to fix my stuffs, right? Okay. And then she walked in and asked me a few questions, which I do not know why. I still calm down, answer am. Answer this mumu. Tell am say I dey work with local government. Abi babe, I no dey work with local government? You no know? You know. I tell am say I dey work with local government. This small pikin say, hey, na all those local government wey dey stand for road for night, wey dey pick. This small pikin dey call me ashawo. You sure say this thing na your sister? Eh? I go kill am o. You go marry am o. Everyone go out! Akwe. Ashi. I don't even understand how God, where did I I don't understand. Where did I get it wrong with this girl? How old did you say that girl is? Because she talks more than her age. Baby, it's, Because then let me ask you, whether na your sister be that? Because the difference between you and that small rat wey dey there. Now, in fact, the gap wey dey there na from here to Ogonogo Market. Babe, look, you know, since after her mom died, I've been pampering her, and that's exactly how she was brought up. No be him be the problem. This girl, no. In fact, she get frustration. She get a lot of things wey dey bother her. When maybe she never tell you, so she carry am come put for my body. Babe, I'm so sorry. Na because of the respect wey I get for you, na make I no land am better slap for face. I'm so sorry. I'm really sorry. I'm really sorry about that. Which kind nonsense be this now? This small pikin no know me o. She no just know me. I wan go baff. Babe, don't hurt yourself. What is this? Yeah, so we got an extra sponsor, apart from my brand. Wow. Yeah, so I'm thinking that we should, you know, drill a borehole for them. You know what they say, that clean water is a fundamental need of the society. That's very impressive. Wow, that's nice, because while I was there, we usually go to the stream to fetch water. To tell you the truth, the water is nothing to write home about. Very bad. As bad as it is, they still drink it because they do not have option. And it has caused a lot of them typhoid and so many other sicknesses. So water is very, very nice. Yeah, you see? Very nice. It's a welcome idea. Exactly. And then after that, the next in line will be the school. Yeah, we'll open a school that will be free to everybody in the society. Oh my God. Thank you so much, sir. Thank you so much for this. You don't know what you have done. You've saved a lot of souls. Thank you, sir. Look, can we do away with the sir thing, all right? Call me Nnamdi. Sorry. Thank you, Nnamdi. Excuse me, sorry. Hello, ma. Oh, I'm sorry, ma, I'm not around. Oh, I hope she's getting better. My goodness. Yes, but not now. Maybe next week. I'll sort for it. I hope next week is not too far. Don't worry, ma'am. I'm going to try my best. I'll try. Please take care of her. Bye. Everything okay? No, not really. It's one of the women I help that lives with us. Oh, okay. There in the trenches. Her daughter is very sick. Oh. She's been in the hospital. So I promised to help her with the hospital bill. Okay, and you say next week? Won't that be too far? Because the money she asked of me is quite huge. How much? 200,000. Come on, you should give it to her tomorrow. Next week might be late. I don't have it to give to her tomorrow. I'll help. My God. Come on, next week might be too late. Tomorrow is fine. You will help? Of course. Thank you so much, sir. God bless you. Nnamdi. You are Nnamdi. Thank you so much, Nnamdi. You're a blessing to people, blessing to mankind. Thank you. You are a blessing too. You don't know what you've done. This is something I love to do, considering the fact that I don't even have much. Now you're making me feel you're a better person than I am. Thank you. It was meant to happen. So this mami water want to finish my brother's money. I have to do something. I have to do everything possible to get her out of this house and from my brother's life. What do I do now? Okay. Wow. She forgotten I'm the Okuro Karasia. The adult of the house. Uju juru eju. Don't worry. Who is that fool? Johnny! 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 Uh-uh. Johnny! Yeah? What thunder fire you there? Thunder, Aye, small thunder, leave it, madam. Thunder fire your head there. No vex, no vex. How many times will I call you now? I know say your voice long and you come you are winning. So when I dey hear the boy, I dey confuse. It's like you are mad. You don't know your madam again. No vex. Eh? No vex, no You vex. don't know your madam again. No vex. Go and get me umbrella. I want to go out. Aye, nothing is my consider umbrella fa. My consider na laser gate kuma the arrow. Nothing consider me. Fool. Thank you. Thank you. Open gate. Let me go and buy something. Open gate. Only you want to come what? Why you don't know kidnappers for here? I know the smile fa. They go put you for polythene bag. Wallahi, and nobody go know. Come, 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 come. What happened? Who is thunder fire your head there? I'm just no vex. Get out! I'm just scaring. Why open the gate? Go no vex. What happened? I blame my father fa, because say my father get this kind of house. I for now be getting one. What I go do? Ah, wetin happen? What's the problem? Huh? I no sure say our plan go work o. I no sure say the plan go work. Your brother no wan marry me. How now? What do you mean? Okay, make you just go outside, go see how him dey there dey play love with that girl, that girl outside there. They just dey there dey do love, love. Don do. Na im make your face dey like this. Don do na. Ah, get patient. You don forget say na me be madam. Na only me go fit decide whether you go stay or you go comot. Calm down. I dey work for the matter. Calm down. Eh, but no be say I no dey patient, but that thing wey I see outside, e no good for my body. The thing dey sweet me. Eh. You just calm down now. You dey doubt me? Calm down. You know say I go fit do this thing. Calm down. Now, no be me bring you. No be me tell you say you go marry am. E go sup for your eyes now. Calm down. Huh? If you no wan get patient, then you carry your things dey go. Make I kukuma know say I dey my own. No, na. No vex. Just, if you see wetin I see outside, you sef go vex. They just think say. You don do, you don do. I don hear you. You don do. Make I just go outside, go settle the matter. Use this one, calm down. Use am, calm down first. Use am now, drink am. I see say you no like am. See am now, see am. Start to dey drink am. See, you no dey see tea. You no dey see tea. See, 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 see. Na me you dey form for. Abeg, you come on, make I go check outside. But you go help me talk to your brother now, make him no dey do love with that girl. The thing no good. I go tell am. Thank you. Oh, baby, come on. What? Go and rest, okay? You need to rest. I'm tired. Come on, babe. I thought we were going and, you know. I'm really tired. Maybe tomorrow morning before you leave for work. Please, I just need to rest. Babe, please. Please, I beg you to. Okay, you know what? Come by 5, 6 in the morning. But I'm just tired. I need to rest. Please, please, please. Please. You sure you don't want to change your mind? I'm tired. Like, I could faint here. I don't have any single strength in me. And you know me, I like to do my work very well. But not tonight. Please, go sleep. Good night. Good Miss you, yeah, baby. Just want to see you go. I want to watch you leave. Okay. I'm leaving. Okay. After you. No, I want to watch you leave, baby. Leaving. Okay. You don't want to change your mind? Baby, I'm tired. I'm exhausted. Love you. Love you too. This one wey I never hear her scream. Make she rub the thing now. You sure say she never use that her ghetto skin spoil my cream? This her jagra jagra skin. Ah. Oh God. Oh, I no dey like this thing now. This girl don go use this her dry skin spoil my cream. Nah, eh. Wetin dey happen now? You never wan rub cream? This witchy witchy wey you dey do, e don do for you. E don do for you. I don't know wetin you still dey wait for. Make you no go use this your jagra jagra skin spoil my cream o. Because I pay better money for that thing. I pay better money o. I'll just dey wait. From now till midnight, person go scream. I just dey wait. E don happen. E don happen. What is this? What is it? I don't know. Hey, Awilo. Hi. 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 What is happening? What is happening? What happened to her? What? Baby. No, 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 no. My bag, my bag, my bag. My bag, my bag. What am I supposed to do? Scratch am, scratch am. Scratch me, scratch me. Okay, okay. Scratch me. What am I supposed to do? My bag, my whole bag, my whole bag. Hi, hi. I think we need to go to the hospital. I think scratch now. I think we need to go to the hospital. Scratch, scratch. Oh my God. Scratch now. I dey come o. My boss, my egg roll. Yeah. Yeah. I talk am. E don happen na. How far? You say you no go work. Eh? You say I no fit do you anything. Now, what's up? What's up, nigga? What's up, nigga? You be dey cry. You open mouth anyhow. You don face me. You no know who I be. If e sure for you, oya hold am na. Hold am. Unsuckability. Can sleep in peace. Dey craze. Those witches and wizards no go let me hear word. You dey craze, I dey craze. You dey craze, I dey craze for ya. You dey craze, I dey craze. You dey craze, I dey craze for ya. Make you no judge a book by its cover until you open am, read am o. For this life wey we dey, 2 seconds, everything don burst o. Ah, yeah. Oyo, oyo, ah. Oyo, oyo. People dey change, but you no go know. Make you give them chance, na there you go know. Oh, oh. Take off your shades and see the real person wey you dey with. Oh. Some dirty things wey we dey do for this life, no be so we plan am o. Oh, oh na, oh na, oh na. Brother, brother, good morning. Good morning. Brother, make I help Auntie Akwi pack her bags. Yes, please, you should. She'll be sleeping in my room henceforth. Your room kwa? Which one be your room? Make she dey her room na, instead wey she go come your room. Do you want the same thing to happen to her again? So na your room she go dey safe. Wetin happen to her in that her room no fit happen to her in your own room. That's okay. I don't even need your opinion. You don't need my opinion. Me wey be the madam of the house, you no need my opinion. Who opinion help? Which one be say she go enter your room? You're the madam of my house. Look, you better go upstairs and pack those things. That's what you're supposed to do. The thing wey dey even pain me be say you no dey even try help yourself. You dey talk say you dey put you for bottle, dey chain you, dey charm you, dey do all this thing. But you no dey try help yourself clear the charm. Enough! Go and pack those things now. I'm not playing! Na me even carry myself come put this wahala for my head. What kind of? Hey. Honestly, honey, I just wish you wouldn't go to work today. I just wish you can stay at home and rest. You've been stressing yourself so much. You need rest. I actually wish so too. Unfortunately, I can't. But maybe I'll just lock myself in the office for a bit and take a nap. That's not enough. They'll still disturb you. How do I look? You look great. Have a nice day at work. Don't miss me too much. I'll try. Bye-bye. Bye, baby. Clean everywhere. Fast, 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 fast. No time. Who be that? Uh-huh. Uh-huh. Ah. I want us to talk. You no go fear. You sit down for my bed. You no even call me Madam Ujunwa. You just Ujunwa. Open mouth, then you dey call me. You no get respect. You say what? My God, this child. Ah, I'm just gonna cool my temper. Listen, I haven't come here to banter words with you. I've only come here to let you know that I know what you know. I am fully aware that you were the one that added substance to my cream. Please, I beg you, stop already. Enough is enough. You know, you know, you know. Auntie Noah, keep knowing. Nya, nya, nya. Talking trash. No, I'm trying to talk to you. You're just feeling yourself. You feel you're on top of the world. Uju, my head no correct o. You see as I dey so now, my head na craze, na e full am. But you know, there comes a time in life you would just talk to yourself and say, no, craze no dey carry person go anywhere. Make you just throw away some things. Make you just live your normal life. Na the level wey I dey so. And if you do not want to rhyme with me, e no go good o. It will not be nice. If your head no correct, I go help you correct am. Na my work. I go help you correct am. Okay. I see you, this child, you don't have respect. You want respect. But I tell you something. I'm only keeping quiet. I'm only letting you go because of one thing. If not, Abeg, get out. Uju, if not, jekwe je jụọ ese m o. Go and ask of me. In fact, Go and ask of me. Comot for my room. I don't take nonsense. Comot for my room before I push you. You say make I do wetin? Comot for my room. If I say I no go comot, nko? I go push you. You fit? I like to see you push me. I like to see you exercise your strength. No be for mouth. No be for mouth. You go push me. No, no dey give am sign. Come and push me. You too. You dey craze. You dey craze. Come marry my brother, make I see you. Mugu. Shebi na like this you go take marry my brother. Na like this you go take marry am. If una dey for room like this, anything come happen, how you go take save my brother? How? No vex now. I bin wan push her, but I come notice say you no dey like make I. Shut up! Shut up! Ah! Wetin dey worry your head? You dey there, person dey talk, dey talk, you see me dey talk, you know say me, I no fit do am. You stand there dey look me. You go go back village, I dey tell you, you no go marry my brother. Hey, abeg now, abeg, no vex. Next time I go push her. To God, I go push her. For her mind now, she go dey think say she don win me. In fact, comot for this place, comot for my room. Sorry, no vex. Make I cook. Comot now! Comot, comot! Comot, comot for my room. No vex, abeg. For her mind now, she go dey think say she don win me. This is an amazing meal. You fit talk am again o. Delicious meal by our mpotompo wife. Mpotompo. Mpo nke m. Who's making the next meal? Ashley. Ashley, sabi cook. Are you stupid? Are you mad? Let me get that question. Don't you dare. Don't you dare refer me with that name again. Don't you. Oh. Idiots. I don't blame you. It's my turn. Okay. And I promise you, I am going to prove them wrong this time around. Of course. Honey, like, you like the food? You like am? If I person dey fall, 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 then you kiss me. Enjoyment don kill me. Uju, I really don't like the way you talk to her. You should learn to respect her. Yes. Respect me. I just see the way wey you dey look am, dey look am, dey look am. Be like say you don dey like am. Yes, I like her, and that is the more reason you should respect her. I no fit respect am. I be her sister-in-law. And sister-in-law no fit respect brother's wife. I even get the right to beat am sef. I get right to beat am well, well, well. I no fit respect am now. No be we dey marry am. Na we dey marry am. She suppose calm down for us, submit herself for us. So if they leave you now, you want to beat her? You want to beat Sandra? Eh? You still dey ask question. How? Wait, with these hands, with these small hands? Eh, now. Hey, you never know me o. I dey tell you, you no know me. You no know wetin I dey do for village. For village, dem ask dem, dem go tell you who I be. No be this thing wey I dey do for this place. This place na packaging I dey package o. If you see me for village, I dey tear, tear gidigba, gidigba. I dey tear eyes o. Look, let me remind you. Sandra is from the ghetto. Na craze o. She from ghetto, me, where I from? No be ghetto. Me too, I craze. If she craze, I craze. When craze jam craze, I go know who go bend down. I go know who go submit. You're comparing the ghetto to the village. Village and ghetto are not the same o. Na the same. All of them na local, local. Okay o. When she starts dealing with you, I will not rebuke her. Don't say I didn't warn you. Nobody go beat me. I fit beat am. Nothing dey there. Wetin happen for Bible? David no win Goliath. Leave that thing. Height no matter. Leave am. Just leave that thing. Comot for that side because me, if na that one, I go fit beat am. I fit deal with am sef. Leave that thing. The way you talk sometimes, I start to think whether there's another part of you remaining somewhere. The confidence. Well, don't say I didn't warn you o, from a big brother to a small sister. Good night. When craze jam craze, one go must submit. Make I see the one wey go submit. Nkem! Nkem! You dey craze, I dey craze. You dey craze, I dey craze, oh yeah. You dey craze, I dey craze. You dey craze, I dey craze, oh yeah. Make you no judge a book by its cover until you open am, read am o. For this life wey we dey, 2 seconds, everything don burst o. Ah, yeah. People dey change, but you no go know. Make you give them chance, na there you go know. Oh, oh. Take off your shades and see the real person when you dey with. Oh. Some dey things wey we dey do for this life, no be so we plan am o. Oh na, oh na, oh na. Make you hear me as I say, hey. Make you no judge a book by its cover until you open am read am o. For this life wey we dey, 2 seconds, everything don burst o. Ah, yeah. Oyo, oyo, ah. Oyo, oyo. Make you no judge a book by its cover until you open am, read am o. For this life wey we dey, 2 seconds, everything don burst o. Ah, yeah. Oyo, oyo, ah. Oyo, oyo. Because you no love me, e no mean say I bad o. Because I dey gentle, e no mean say me I no get grace o. All I want is make we dey live in peace o. Oh. well, oh. Me, I go do you well, oh. You dey craze, I dey craze. You dey craze, I dey craze for ya. You dey craze, I dey craze. Make I show you grace. Hey, no judge a book by its cover until you open am, read am, oh. For this life wey we dey, 2 seconds, everything don burst, oh. Ah, yeah. Oyo, oyo, ah. Bless us, O Lord, and this thy gift, which we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. What the hell? What was that? What's going on? What is this? Who made this? What? Wait. What is this? Sorry, honey. This wasn't what I made. Na ghost cook am. What do you mean this is not what you made? Look, that's what we're eating, though. But it was not what I made. I couldn't have made this kind of horrible meal. Osite. Chim o. What kind of food is this one, ah? This was not. God. Wetin be this? This was not wetin. This is I did not make this. I'm very, very sure of it. I didn't make this. I mean, I couldn't have made this kind of meal. Na ghost cook am. Honey, someone tampered with my food. Like, I tasted my food when I was done. I did not. See the speak grammar. Na why I say make she dey cook for us na. Which kind nonsense be this one? And I dey hungry. Oh God! Oh God! That's enough. I'll order dinner, all right? It's enough. It's enough. Now I go dey chop food wey dey buy. Make I cook fast fast. No need to order. Ha! Who did this to my food? This was not what I made. I'm sure of it. Ah, God, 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 why? Why? Na why dem no dey let help people be this? Eh? Mom, it's okay. Make I do fast fast. Ah! I talk this thing. Hi! It is well. It is well. But whoever did this to my pot of soup will never live to see tomorrow. Whoever said that the person that did this will never see tomorrow will not see tomorrow. Uh-uh. I put it to you that you are the one that did it. Nonsense. See now, see, I will not eat again. Meaning what now? Ha! Look me finish, you kill yourself. If you look me finish, you kill yourself. Ah, wetin I know be say salt and pepper full your food o. If you look me finish, you kill yourself. You no go beat me. You go beat me? No. If you look me finish, you kill yourself. Eh. If you do still and say finish, you go go back, go lie down, kill yourself. Nonsense. Babe. Hey. Yeah, I got you something to eat. Babe, please. You don't have to do this. I want you to understand that I can never make such meal for you. You've tasted my food before. I am not a bad cook. That food is so terrible. I'm not arguing with you, of course. Of course, I know you won't. Someone did that, and it's your sister. She's the one, because I saw her running around the kitchen, you know, and she doesn't like me, so she would do anything for you to be angry with me. Well, I don't really know about that, but I know you would not deliberately want to, you know. Of course, eat, just... I don't have appetite for that. I just want you to be fine. I'm fine. Trust me, I am. Just eat. I don't have appetite for anything. Thank you. I'll be, you know. Where are you going? I'll be downstairs. Show you right here. This girl. This girl. You dey craze, I dey craze. You dey craze, I dey craze for ya. You dey craze, I dey craze. Make I show you craze. Hey. This witch! Hey, hey! Don't you dare come close to me. What did you put in my water? You're the wizard. Hey! What did you put in my water? What did you put in my water? Oh, Witch! Witch! Okodoki, I've not seen anything yet. Don't you dare! Don't you, don't you! Come on, come on! Punish and punish your generation! Punish you! You have not seen anything yet! Anofia! Look at her! If I call the full stop. You're coming here to talk to me. Thunder fire your generation. You have not seen anything yet, oh. Me, Sandra, I'm the one you want to frustrate in this house because I've been keeping quiet. You think you're crazy, eh? You have not seen the real craze. I will show you people in this house. Look at this full stop. What happened, Meme? You dey craze, I dey craze. You dey craze, I dey craze for ya. You dey craze, I dey craze. Make I show you craze. Sorry. Abeg, if you dey scratch this thing, if you no wan scratch, comot for my room now. Scratch my face. Small, small. No scratch, no scratch my face again. No scratch, no scratch. Make I scratch you, make I no scratch you. Which one I go do now? My back, my back. My back, my back. My back! Scratch my back now. Don't now, make I scratch you. E dey make me I dey stain all this place now. Make I rub you more oil for body. No, no, no. My hand, my hand. Hey, that girl dey very wicked. God go punish am. God go punish am well well for this thing wey she do you. Back. Eh? Back. The thing dey do you like earthworm. Eh? Witch? Wetin carry you come here? Na you do me this thing. Na you. Na you. Are you okay? Brother, na she. I no dey okay. Na she do me this thing. Na she do me. What's she talking about? Uju, darling, are you fine? Darling, tawakwa gone there. Na you do me. What's going on? I don't know what she's talking about. Are you sure she hasn't gone mentally deranged? See wetin she dey do. What did she do? I don't know. What? Na she now, na she. Na she what? Honey, I'm out of here. What is it? Brother, chase that witch away. Na she do me this thing. Calm down first. We'll talk about this later, eh? Sorry. What sort of nonsense is this? Why is this little girl frustrating me so much? In my own man's house? No, I'm not going to take this. And he's not even taking it so seriously. I no go fit take this thing. If I keep quiet, this thing go worse pass like this. I no go fit take this thing. No, I no go fit. Hey, babe. Babe. Abeg, e get wetin I wan talk, but I no want make you vex for me. I know say sometimes your temper dey rise well well, but I dey worried. Na why I come say make I ask you. See, for 3 days now, I don notice say you never come out, you never baff, you no dey gree chop. All the food wey I dey cook, you no dey gree chop. And the thing dey worry me for my mind. The thing, I no dey fit sleep. E dey worry me well well. Na wetin make I say, make I come check how you dey do now. Abeg, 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 abeg. You see me like this, eh? I still dey for trauma. Hey. Wait o. You think say wetin happen to me that time na small thing? You think say na small thing happen to me? Ha. I still dey fear water. Eh? Anything concern water now, I dey fear am. Hey. Shebi una dey talk say water no get enemy? Yes, water no get enemy. You see me? Water now, na my worst enemy sef. Hey. Nah, this thing bad o. This thing dey very bad. When I first see that girl, I know say that girl na witch. That girl dey fly for night. Eh? She dey fly for night because how person wey God create go get mind come put that wicked leaf wey dey scratch, dey scratch. I see as e dey scratch that day. You dey tell me, "Nkem, scratch this side, scratch this side." I come remember say e get one leaf for village wey if dem use am put for person water, the person go dey scratch. I dey very sure say na that leaf that girl put. She dey very wicked. She be devil. Hi! Na wow. You know wetin dey pain me? Wetin? My brother no even believe say na she do am. Hi, why your brother wicked like this? Why you just dey very wicked? Eh? No. Wetin I wan talk be say, brothers suppose dey support their sisters. Eh? Your brother, as my husband to be, na suppose get good mind, dey support you wey be my sister-in-law. As he no dey support you, na the thing dey pain me for mind. Na wetin make, no be say him wicked, but he suppose dey support you. Eh? Make you no vex for me, abeg. Me, Uju juru eju. Ọkwụrụ karịsịa. Uju buru ozu n'ovasi. My sister-in-law. Me. No wahala. Na me go decide person wey go stay for this house and person wey go leave. Eh, only me. She suppose go, I suppose stay because I dey loyal to you. I dey respect you. I dey fear you. But see that girl, she no dey fear you. She no dey fear you at all, and she no dey respect you. She just dey bring you down for this house. Every time I dey see am. Eh? That's why we need to fight. Make she go. Make she go. No wahala. Anyway, wetin you go like chop, make I just cook am for you sharp sharp, so that you go get strength. You know say na when you prepare for war, you go fit win the battle. But as you never chop, you no get strength wey you go use fight the war wey dey ahead. This one choke. Hey. E choke. Ah, wow. People get mind. People dey wicked. That girl na devil. Make I go cook for you. I know say you go chop this one as you don dey recover small small. Yeah? Thank you, ma. Try do something so that that girl go go. That girl dey bad. She fit kill you. Eh? Hi! Na wa. Me. Me. Na me. Okay. Wow. NK baby. NK ịghọtago. Nwa ke nke na-eme na, what's poppin'? No try am o, no just try am. Shebi the last time you tell me say you go come, you come. The 50,000 wey you borrow me, you don give me? Eh? Ọkwa maka echi o. Because if you come tomorrow, I will not give you. No, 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 don't tell me that. I've learned not to borrow money. Because when I borrow, they don't bring it back. M na-akụrụ ego m n'ọkpọ mgbe ọbụla. But you see you, I no go give you money again. I mean it. Yeah. Oh, small chops is here. I mean it. Don't worry. I'll call you later, Onem. All right, baby. Akwa is here. You go see, you go see that way, that way, that way. Bye, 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 bye. Akwa, Akwa. Akwa, the only day and night Akwa. Hey, full stop. Hey, say miracle no dey tire Jesus. No be when you misbehave, I carry this my left hand, pia gị ezigbote gboza n'iru. Your head will spin 360 from your neck. You will understand. So you haven't learnt your lessons, abi? You still have not learnt your lessons. Which lesson? Eh, Akwa? Akwa, which lesson? You think it's that nonsense you did that time? I just kept quiet for you. Let me tell you if you don't know. I am the only Uju. Uju juru eju. Ọhụrụ karịsịgodi nwa. Ewe. Eh? Uju mụrụ ozu n'overseas. Jidegodi ebe, just gbadi ebe ahụ, just post it there. Jidegodi ebe ahụ, isi Uju gburu ozu n'ebe. Overseas. Taa, mechie ọnụ gị. I gburu onwe gị n'okwu. Gbugodo ozu na Head Bridge Ọnịcha ebe a. I mepe ọnụ na-asị je gburu ozu na high sea. Kilugodo ozu na this Onitsha Head Bridge. Before you talk about igbugburu onwe gị n'ozu. You have money. You have money and you are still here in your brother's house, always claiming to be the madam. And sometimes when you open your mouth to say na ị bụ ọkwụlụ ọkalịsịa, you don't even know how you make me feel. You make me look at you as the most funniest human being on earth. Because I look at you and you are nwa pechom, and you open your mouth to say na ị bụ ọkwụlụ ọkalịsịa. You don go. Anụ mpama. You don go. Na you don go. Na you don, in fact, they don leave you comot. You don't get spiritual eyes. If not, if you know say na me be the madam, after me na me, I no dey drag am with anybody. Eh? You no know. After you na you, for where? This girl, eh, I don't know whether this your size dey deceive you. Ma odogwu na-epe mpe, odogwu na-epe mpe is not for people like you. Odogwu nke gị ipesịsị ya pịakwuo. There is nothing left in you. You are just an empty cocoon. Anụ mpama. And let me tell you something, eh? It's just a little thing. I'm just having little mercy on you because of your brother. Because of how nice he is to me. If not, if not, eh, Ujunwa, I will keep you. Ọkwa ndose gị otu a, m were ịtarị ihe m ga-apịa gị bụ who send you come? Who send you? Mpịa n'anyị. You no fit. They no born you. You no fit. See, let me tell you. Wait for my next plan. Wait for my next plan. I will kill you. Ewuchim, Ewuchim. What am I perceiving? Ha! Uju, what am I perceiving like mkpi? That's a he goat. He goat smell. Hey! Chimu, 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 wene. So you are the, what a serious bite. You are the one smelling like this. I don't need to ask you if you've had your bath because it's quite obvious that you've not even had your bath in days. Why don't you have your bath? Ask my armpits. Jam question. What is I am asking you a question. Don't you know it's a sin to smell? Why are you smelling like this? Biko, go and sit down. And if I refuse not to sit down? Now, wow. If I refuse not to sit down. Calm down now. I don't want to calm down. Since you want to tell me that you're crazy, I will also tell you that I am mad. Oh, yeah, go on. Why you dey smell? Go, go, go bath. Go say, if you say you gallant now. I go, go. I gallant well, well. It's okay if you are. I need to deal with this witch. Idiot woman. Hi. What will I do now? I need to make my brother hate her. Just say I go from this house. Okay. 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 You dey craze, I dey craze. You dey craze, I dey craze for ya. You dey craze, I dey craze. You dey craze, I dey craze for ya. Make you no judge a book by its cover until you open am, read am o. For this life wey we dey, 2 seconds, everything don burst o. Ah. Oyo, oyo. Ah. Oyo, oyo. People dey change, but you no go know. Make you give them chance, na there you go know. Oh, oh. Take off your shades and see the real person when you dey with. Oh. Some dirty things wey we dey do for this life, no be so we plan am o. Oh. Oh na, oh na, oh na. Make you hear me as I say, hey. Make you no judge a book by its cover until you open am, read am o. For this life wey we dey, 2 seconds, everything don burst o. This stupid woman don't want to leave this kitchen. I need to frustrate am. I need to frustrate am. Soon, she go finish. If you want sleep, sleep there. After all, you go finish, go bath. I go still enter that kitchen and I go still deal with you. So press phone. Continue with that your phone. That your head go fall inside phone before you go comot for that place. Idiot. E no mean say me I no get grace o. All I want is make we dey live in peace o. Oh. Do me well o. Me I go do you well o. You dey craze, I dey craze. You dey craze, I dey craze for ya. You dey craze, I dey craze. Make I show you grace. Hey, no judge a book by its cover until you open am, read am o. For this life wey we dey, 2 seconds, everything don burst o. Please o, let me carry my food in peace before one devil incarnate inflicts my food with her devilishness. Sense. Wait o. Na me this one dey call devil incarnate. Trouble go dey sleep. Iyanga go wake am. Wetin Iyanga dey find? Trouble. No go like am. No wahala. Na me fit. Oh, Nnamdi, the business tycoon. Big man. CEO. So good to see you. Oh, God. What's happening? What's happening? How? You are looking so fresh. Just tell me, what's the secret? What to do? Please, you guys should make yourselves comfortable. Father, I can't wait to be like you. How far now? My brother. You don't look bad yourself. Like this? Anyways, I am glad you responded to my mail. That proposal was so wonderful. You liked it? You see, after going through that proposal, okay, I had no option than to say, I will. I had to oblige. I like the sound of that. This time we're going to hit it hard and cold. I mean, we're not known to do small things now. No, come on. No, not at all. Not at all. Please, pardon my manners. What do I offer you? That would be nice. But before then, where is this your... What's that? Your... Oh! That. Don't worry, I'll call her right now. It's all right. Babe! Good afternoon, sirs. Hi, how are you? Fine, sirs. Brother? Yeah. I hear as you dey call person babe. Na Auntie Sandra you dey call. Wait. Did I just hear you say Auntie Sandra? I just realized say all those times wey I dey call am Akwe, dey call am Sandra, say e dey very wrong. Na him I say make I just dey put am. You know say she no be my mate o. Na him cause am. Wine, whiskey, brandy, which one? Oh, I think whiskey would be nice. All right. Tell her to come with a bottle of whiskey and two glasses, okay? Okay, sir. Auntie, sir! Auntie! Madam. Madam. Auntie Sandra. Huh? Wake up. My brother said I should call you. Huh? Auntie Sandra. Huh? Wake up. Stand, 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 stand. Huh? See, e get two men wey dey for downstairs. They say make you come, make una fight. Stand, stand. Make una fight. Energy, energy. You need energy. You say wetin? E get men wey dey for downstairs. They say make you come. They wan fight you. Fight me? I dey tell you. In my house? Uh-huh. They don even beat my brother John. I dey tell you. Are they mad? They come, they come. Where are they? Eh, wait o, no be me o. There's this aura she exudes, like, she has this charisma. I don't need to talk too much. You will see that. I know you. I know you have good eyes. I know. I know. Yeah, so that. Yeah, what's that? What are you doing in this house? Hey, I told you not to allow anybody come. Who are you? I said, who are you? What's going on? What are you doing here? Hey, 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 hey. Who asked you to come in here? Hey. No, babes, babes, this is not nice. No, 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 no. I told you not to allow anybody into this house. It's okay. Why would you allow this man? Look at his head. Oh my goodness, why are you embarrassing me? I'm sorry, I'm sorry. Why are you in my house? I mean, hey, it's I told you, babe, babe, I told you not to. This way, this way, this way. We'll talk about it. We'll talk about it. We'll talk about it. Oh my goodness. Just come this way. Oh my goodness. This way. You should have told them that I don't take nonsense. Na so she dey do o. She no dey like make people come to this. Every time I go dey tell am, dey tell am, dey tell am, make she dey calm down. She no dey gree. Sorry, sir. Sorry, sir. Sorry, sir. No vex, sir. Sorry, sir. Hey, auntie don kill me o. Sorry, no vex, oga. Sorry, sir. Sorry, sir. Who's that? Wetin come be that one now? See as you embarrass our visitors. Hey, oga, sir, no vex, sir. Sir, I dey beg you, sir. No vex, sir. I am really sorry about that embarrassment. It's all right. What's wrong with her? Honestly, I wish I had answers, but it's okay. You know what? I'm thinking we should reschedule this meeting. Yeah, let's have it some other time, please. I think that will be right. That will be okay. Take good care of her, eh? Sure. And keep us updated. I will, definitely. Most definitely. We need to take our leave now. Yeah, please. After you. No vex, sir. No vex. I don tell her, if she see visitors, make she dey try dey calm down. Eh? Babe! Babe! Make you no judge a book by its cover until you open am, read am o. For this life wey we dey, 2 seconds, everything don burst o. Ah, eh. Oyo, oyo, ah, eh. Oyo, oyo. People dey change, but you no go know. She'll be okay by the time she wakes up. I have given her the necessary injections to help her. Are you sure? Yes, I have. Please, call me if she wakes up and showing any strange behavior. Sure, sure. All right. She'll be fine, all right? If you say so. I beg to take my leave now. That's okay. I talk am. I talk am. I tell you say make you pursue this girl comot for this house. You refuse. Now she don go take her drug. I don't know whether na akpuru mmiri, whether that one wey dey rain, or na Colorado, that one wey dey make person kolo. If you see slap, e shock me. Ikpala for old man. Uju, can you shut up? This is not the time. Right now, we should concentrate on making sure that she's fine. Ah! What's your problem? Nothing. Shebi she don embarrass. I said shut up! Okay. If you shut up, what will happen? Ah! How can one person just have so... And your voice is so annoying. Somebody is not feeling fine and you're talking. Ha! But I know wetin I dey talk o. Pursue this girl. When was the last time you received a knock? Because I'm about to do that to you right now. You're pushing me. Okay. Labor. Easy, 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 easy. She dey give birth. As she don wake, make I go do food for her so that she go get strength. Who employ you come here? You go do food for her. Stand there. Go and make food for her. My friend, will you sit down? No, honey, she did this to me. Ha. I don't know. I don't know wetin she dey talk. I don't take hard drugs and I've never taken it all my life. Whatever did this to me, I'm sure she... It's just... Babe, it's okay. Let's just make sure that you recover, okay? Oh, she's evil. I'll deal with that later. Easy, baby. She's evil. I don't know. An ashi is always an ashi. Akwe is always an akwe. No change. They can never change. E dey give them joy. Ashi. Hey, hey, hey. She denied taking the substance, all right? And please don't call her Ashi again. It upsets me. Wait. She deny am. You believe am? Who come put the substance? Na me? Abi na Nkem wey dey even fear to kill fly? Look, even if she took the substance, I'm ready to forgive her. All right, if she takes it again, then I'll take her to a rehab. You mean am? Instead wey you go pursue am comot for house, you dey tell me say you go take am to rehab. Wetin be rehab first? Eh? Me, I know. I know say this girl don put you for bottle. But you no know. There's nothing like that. I love her, all right? I love this girl. Why is it hard for you to understand? You love am? See, make I tell you something. Person wey do you this thing still dey alive, dey enjoy life. Person wey go heal you don die. And na the person wey do you kill am. Because you know say he go heal you. Just kill am, make he die. I no blame you. I no blame you. Me, I don't understand. I don't expect you to understand. Maybe when you fall in love, you will understand. For now, you will never understand because you don't know what love is. Abeg, gist me wetin love be. No be this one wey I dey see. You get another love wey I no know. Make I know whether I still dey for this life. Uju. Oh, the love. Anakwu is Anakwu. No, hey, Lily, stop that. But Anashi is Anashi now. Dem no dey change o. Where is this girl from? How am I even related to this one? Uju, you better go and make something and take it upstairs to her. This your misplaced priority is getting out of hand. This is what you're supposed to be doing. You come and be telling me who to love and who not to love. Better make something nice, something really nice, and take it upstairs. Uju! You. Your plans have failed. Wait for mine. You cannot do anything. You cannot do anything. Come on. Did you just say that? Uh-huh. Did you just say I cannot do anything? Yes. Listen, if I touch you, you will die. If I touch you, eh? In fact, there won't be remains of you. You have done your own. I have just told you, wait for mine. Anyway, you don't know me. Stupid girl. Okola Karisa like me. Ada of this house. You want to challenge me? Try now, try. Try, let me see. Please, I want to understand. Is this girl actually referring to herself as Okolo Okalesia? Or is there any other person beside her that she's probably talking to that I do not know? It's me. You Okolo Okalesia? Yes. I don't have your time. You have every right whatsoever to fere on, okay? Because this house belongs to your brother. But I tell you something. If I remember you, if I show you my craze, eh? If I show you my craze, you no go fit hold am. If I show you my craze and you hold am, eh? Comot my name from Sandra. I just dey keep quiet because of one thing. Abeg, you comot. I go soon comot your name now from Sandra. Wetin be your name? Nonsense. Na to talk you sabi. Idiot, kill you, kill your papa, kill your generation. Hi, this girl. I am done playing games with this girl. I will teach her a lesson. A lesson she will never forget in a hurry. Nga where Ihoko Jintiu came. But how do I achieve this now? I will have to wait the day we'll be alone in the house. And I will deal with her once and for all. My madam, I don dey go market. In case you find me, you no see me. Make you no vex. Well done. Thank you. Hey, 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 come back. So na now day break. Na now day break for your eyes. Market wey you suppose go since. I sit down for house, see you sit down dey press phone for inside. No, I no dey press. Shut up! Na me you dey open eye for. No, God forbid. Na me you dey talk to like that. God forbid. Yeah. I no mean to make you vex o, but God know say I no dey press phone. I dey wash your cloth. You say make I wash am, make I iron am, make I dress your bed, make I sweep everywhere, make everywhere dey clean before I start to comot. Na wetin I dey do since. Wetin come happen? So dey gum your body put for the cloth. You no fit do fast. Eh? Sorry, ma. Next time I go dey very fast. Thank you, ma. No, madam. Abeg, make you no vex o. You know say when my future husband, sorry, your brother been transfer money make I go market, I been forget to write something for the list. And as I come calculate my list now, the money wey him send no go do make I buy the things. So I come dey think for my mind say, as na my future husband, whether make I go meet am, make him do the transfer so that I go fit buy the remaining things wey I don write for the list. You dey craze. Clean that your mouth. I say make you clean mouth, you dey romance am. Na me dey do mm for. You dey mad. I say make you clean your mouth. You no get any insult wey I no go get, wey I no go receive from your hand. You see you, you sabi insult person. I dey here, you tell me say you wan go meet my brother. Because I dey tell you say he go marry you, e don dey enter your head small small. You no fit talk to me direct. You dey go meet my brother. Make I tell you, make I just warn you o, because I no wan make I dey see you close my brother. I no want am at all. Till he marry you, you go dey tell anything wey you want to tell am. You dey hear me? Yes. You dey hear wetin I dey tell you? Yes, madam. No vex. Na me go dey communicate with am, no be you. Your work now na clean house, wash cloth, wash anything, do house chores, no be to dey talk to my brother. Yes, ma. I don hear you. No go happen again. I no go even near am again sef. Anything wey I wan do, I go dey tell you. Make I dey go so that I go come back fast. See me o. You want make I buy anything if I dey come back for you? Buy na. No be wetin I call you come here for. No vex. You wan go meet my brother? See level o. Small time now, you go kick me comot one side. Nothing me I no go see for this life. I don too suffer o. Spiritually and emotionally, I don suffer. Hey! Oh, na wa. You dey craze, I dey craze. You dey craze, I dey craze for ya. You dey craze, I dey craze. You dey craze, I dey craze for ya. Make you no judge a book by its cover until you open am, read am o. For this level we dey, 2 seconds, everything don burst o. Ah. Oyo, oyo. Ah. Oyo, oyo. Jesus. Jesus. Why? Sit back there. What has Jesus done to you? Do you know that name, Jesus? Do you really know that name, Jesus? And you open your mouth to spew nonsense and insult your elders. Do you know the name Jesus? I ask. Yes. Shut, shut, shut up, shut up. Have you ever been to the church? You do not know Jesus, and Jesus does not know you. I don't want to hear pim. If you like, scream all you want. It is just you and I in this house. You and I. So I got. Shut, shut, shut. What did you say? No, no, no. I take exceptions to that. I don't like that. I don't like that. You've always accorded me by your name. Ashi. Auntie Ashi. Please, I want you to call me that because it makes me happy. My name is Ashi, right? No, you've always called me that. And I don't have a problem with that. No. But you see, today, I will do to you whatever I want to do to you, and nobody will question me. I can kill you and bury you. Shut up! Jesus. You are still calling Jesus. Come down. Come down. Please. Stand up. Stand up. Listen, listen, listen. I eat people for fun. Jesus. You stop calling Jesus because Jesus does not know you. Stop calling Jesus. Okay. I can chop you into pieces and have you for dinner. Okay. You don't know who I am, right? Or you have no idea. That is why you insult me every now and then and I keep quiet. But today marks the end. Here, Have it! Tie your feet very well. Come here. You can't run away from me. This knife is very sharp. Nsokwara, you're gone. Oh yeah. Tie your legs down. Tie it very well. Wetin be this? Tie it down. I'm not joking with you. Tie it well. Make sure that it's very strong. Good. Have you tied it? Shut up. Here. Brother. Shut up! Yeah, what do you say? Bro, what do you want me to start killing you already? No, no. Then do not cry. Okay. Do not cry. I made sure that door there is shut. Nobody is around. The security man cannot come in. It's just you and I. And I've got you under control. I can choke you now and not, shh, nothing will happen. Auntie, please, auntie, please. Auntie, please. I am not your auntie. No. Shut up! I get more angry when you shout. Why are you crying? Have you seen that you have no power? Yes. Have you seen that I can kill you right here, bury you, and no one would know? If your brother returns, I'll tell him, "I don't know where you went." And he will believe me because he loves me. And he knows you're stubborn. He knows how stubborn you can be. Do you know I can just chop off one of your ears or chop one of, you know, chop one of your hand out? I can do anything to you now. You dey craze, I dey craze. You dey craze, I dey craze for ya. You dey craze, I dey craze. Make I show you craze. How are you enjoying your new lifestyle? Shut up. Now you must be hungry, right? Yes. But I'm sorry to disappoint you. You will not eat. There's no food for you. You won't eat, you won't drink water, anything liquid, you will not. Auntie, please. I will show you that I am way, way bigger than you. Auntie, please. No. Auntie, please. Shut up. Shut up. You have really insulted me enough in this house. I'm a very calm and accommodating person. But if you wrong me to the extent that I wear this outfit for you, ó ti lọ, you don go. You are gone. You are gone now. Wọ́n kà kí you there. I'm hungry. I don't want to hear pain. I don't. My brother. Listen, if I hear pim, I will take you to the backyard and finish you up. Now, this food belongs to you now. Get up! Now listen, your brother must not find out what just happened here. If you ever tell him anything that happened, I promise you next time you will not escape it. I will kill you. Just shut your mouth. If he comes here, pretend nothing happened. Told you. As it stands now, I made sure you were fine. Okay, and I served you very wonderful lunch. You dey wicked, you too, eh? You wey God go punish you. God go punish you. You see this thing wey you do me? You go do this thing to soldier man, and the soldier man go beat you till you die. God go punish you, brother. Eh, brother, go, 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 go. Brother, go. You see wetin your wife do me? You see wetin your wife do me? You see my body? She use rope tie me for this place, use knife. Say she wan stab me. I dey here dey cry since. She carry food dey chop. Since dem dey chop for my face, dey chop, dey tell me say me, I no go chop anything till night. You see am now, I tell you say make you no mind that girl. You see wetin she do me? You see my body? See all my body. So where is the rope and the knife? She don carry am go na. Stop this thing you're doing. How do you make up these stories? See my body, you dey tell me story. Abeg, come make I show you wetin she do me. Make I show you where she keep the knife. Come see am now. These are the life for you. Come now, come make you see am. I tell make you no marry this witch. You go gree. Come see wetin she do me now. Come see am. I tell you say na she do am. Come see am, come see am now. Can you stop it? Can you see somebody sleeping? She don't even change. My friend, come here. What do you want to do? Na she do am now. My friend, get out. Na she do am. Get out from here. I no believe person. Na she do am. Na she do am. Na she do am. So na me dey do this thing today. Na now you just dey come back. Na now you just dey come back since. Something wey dey send you since. Na now you just dey come back. Why just dey wait for you? Make you save me for that stupid mami water. No vex now, eh? Abeg, no vex for me. See, no be my fault o. Na traffic. Which kind traffic? Which kind traffic since morning? Traffic since morning. I swear to God. Abeg, comot for here. I don buy the things. Traffic hold me. See, no pepper, nothing, nothing. Everything don finish. You dey come back this time, dey tell me say na traffic. Every time the traffic dey hold you. No vex now, abeg. I even buy the red pepper. Na because of you I suffer all these things finish. Every time, anytime wey I need your help, na that time you go dey disappoint somebody. You know say if you dey vex like this, I no dey like am. And you know say I wan marry your brother, so I no want anything wey go dey make you vex. You see, just tell me anything you wan make I do. Brother, na every time you go dey make I hear say you marry my brother again. Hey, abeg now, abeg. You know say if I no marry your brother, my own don finish. Na you be my only hope o. Na you be the only hope wey I get. Abeg now, no dey vex for me. Okay, anytime wey I go market, just give me time. I go make sure say I come back by that time. I swear to God, na traffic o, no be my fault. Na traffic cause am. Eh, abeg now. Just dey go first, dey go. Hey. Abeg, comot for this place first, make I calm down. Comot, just comot, just comot. Make I stand up. Comot dey go now, make I just calm down first. Make I remove the things dem wey I leave everything, just dey go, dey go. But forgive me. Just tell me say you don forgive me so that my mind. You no dey hear say make you comot. No even cook today again. I no need anything about you today. If I leave this woman now, na im be say I go dey for inside water, soap go enter my eyes. Me, I go do back. I go do back. Bia, Bia, Nkem! Nkem! Ma, ma, ma. Something dey worry your head o. So I think say you no go cook, you waka comot. No, I no waka comot o. Go cook something for me, abeg. I just dey there dey pray make you call me back. Anything you wan chop, tell me, I go cook am for you immediately. Abeg, cook, ah. Cook wetin dey my mind, I dey hungry. Thank you. Thank you very much. God bless you. You dey craze, I dey craze. You dey craze, I dey craze. Hi, babe. What's up? Ah, Jay. What about you? You dey ask of me? Abeg, get out. Keep quiet. But I tell you, you didn't get it. I have it here with me. Don't worry, I'll send it later. I I said, "Ah, why you dey disturb me like this?" I said, "I go send am later. Now why you dey worry me now? Wetin be your own sef?" You dey craze. You might go bring a snap give you. But you owe me what though? Get out. Get out. I'm going to bring it. All right. You know wetin go happen now? Carry am enter room. Make you start the work. Wetin you talk? Carry wetin? Ko you need see this person na heavy duty. Only the nyash one, one leg one is like 100 kg ba. So wetin you dey try tell me? The money wey I give you for wetin? Ko you give me money make I do kwakwale, no be to carry somebody. Carry am enter room now, na here you go dey. Ko I no fit carry one now, wallahi, e too heavy. You don carry am before you know say e too heavy. Ko with the eyes of my seeing, wallahi, I don calculate. You see only one leg ba? Ko the one leg don be like Mike Tyson fa. What are you doing? What are you saying now? Why? You not telling me this is the work you are paying me for, man. How much you even give me? The money you want to give me, want to use am for having a casket? Want to bury me? So wetin you go do now? Time dey go, my brother go soon come back. Come, you go think, man. You get some money. Which one be think? You dey craze? Who this Hausa people sef, eh? Na what for una? I say make you help me, but your help na helpless. Wallahi. Your help no give me, wallahi. I don't know what you go do. So na him be say the thing wey I put for No, no, don't worry. No, don't worry. Na waste. We go flan. You say you want us to carry am go inside, ko? Yes, your room. Oh, no, her room. Okay, for Oga room. She never get room for here, eh? Like this now, everything don set. Just run am fast, fast. The money wey I pay you, no be in vain o, do this thing well. Coin, the money wey you give me, why not too much? Calm down, I go enjoy this one. Calm down. Another thing be say, I know say my brother don pay you your salary. Ah, you don pay. Add am with this one wey I give you, eh? You know wetin you go start today? Carry am run, run far, far, far from this place, because if dem catch you, my hand no dey. If dem catch you, no call my name. Omo, na me and you plan am, eh? After this thing now, collect the money. Kpa, dey go your way. No come back o. Do, do. Just dey do. Calm down, do am, relax, do am. No rush o. I go enjoy myself. No rush, do am well. No, why? Just go, go. You want to see my winner? Do. Just go, winner. Ah, Oga, no vex. No be wetin you think ba. Wallahi, na small I do, not everything that enter. What? Wallahi. Oga, no vex. Oga, no. Oga, no vex. No vex. Ah, yeah. Na small I do. You bloody bastard! That's, Oga, no. I no be you bloody bastard! Wow, I'm bleeding, Western. Get out! Thank you. Get out! Oga, no vex. Bloody bastard. Ooh, see am. Ashi, Akwi, Johnny, Johnny. Fowl yansh don open. Akwi, leave my house, Akwi. Akwi, Johnny, come open gate for am. Make she dey go, dey go, dey go. Ooh, ooh, finally, finally. Dey go, leave my house. Akwi, Ashi, Kwekwe, night Kwekwe, day and night Kwekwe. Bye bye. Be going. Nonsense. Na only me me be the madam of this. Nobody dey drag am with me. Nobody. They never born you well. Who you be? Come on. Why this one dey laugh? Very soon, na you go still comot if you no take your time. Nonsense. Make you no judge a book by its cover. I talk am. Shebi now e don clear for her eyes. If person tell this girl say today, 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 say me I go pursue her comot for this house, she go believe? She no go believe na. Thank you. Thank you for everything you dey do for me. See am. God go bless you. You don dey laugh, dey laugh. Because you know say e don sure for you. E don sure for you say you be madam. Thank you, ma. I know say na you wey make everything dey possible like this. Na me na. Na me na. As you dey laugh like this, no be say if you do anything, I no fit pursue you comot for this house. I fit close my eyes now, open my eyes, say, "Oya, Nkem, comot for this house." You go comot. No need. No need, because I no go even try do anything go make you vex. Better for you. The only respect I go dey respect you forever and ever. I no go try am. Better for you. Thank you very much. I dey very, very grateful o. Just anything wey you dey do, just dey do make you impress me. Na only thing wey you go dey do. Wetin I come do here before? Just dey impress me from left, right, left. Anything wey you dey do, just try to dey impress me. Even for center, I go impress you. Thank you very much. Make I go squeeze fresh juice for you. Thank you, ma. You just go dey. I talk am, I no dey drag madam with anybody. I don pass that level. I no dey drag madam with anybody. She don see am now. Who is there? My husband. Wait, wait, wait. What are you doing here? What are you doing here? Me and you. You say you. You did what to me? No, na you do me. What are you saying? Get out from here! Oh my God, I can't believe this happened. Really? What are you still doing there? Oh God, no! Ah, no, now. How? Give me five. Hey! You get sense. You smart, da. You smart. You na baller, baller, baller. I'm a sharp shooter. Just sharp, sharp like this. You don carry belle. Trust me na. See, I sabi work o for the other side. Sabi work well well. The baby don go carry belle. Eh, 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 eh. Na wa. You see, eh, as the thing don be like this, everything don balance, don gallant. See, eh, just leave other ones for me. Na me go sort am, I go pepper everything. Don't worry. So the marriage plan, everything don seal. Na me be madam. Like this, like this now, I don endorse you. I trust your government. You know na, I trust your government. Forget things, forget, forget, forget. So no, I for don do am since now, so I go carry belle. No worry now. You see this thing now? This thing na my evidence number one. I go use all my brother. Don't worry. E don become wifey, wifey. Thank you. Wifey, wifey. Thank you, sister-in-law. My sister-in-law, my madam. My madam. Dey go, dey go. Evidence don come. Dey go. Okay, na you go hold the result. Na me go hold am na. Okay. Na me go hold am. Hold am safe, make e no loss. No go loss. Thank you. Yeah, na. Hey! You sharp. I sabi work well well. For that other side, I sabi work. No wahala. Yeah, na. Skele. Sharp, sharp, sharp. Don go carry belle. Na so the thing dey hungry you reach. Brother, see the thing. See, Nkem is carrying your child. Do you want your baby to grow up without parents like we did? Eh? But I don't love Nkem. You need to love her now. I'm not even seeing Sandra in the picture. Sandra is a kuna kuna. Hey, hey, enough. All right? I will not have you talk down on her. Do you understand? In fact, leave this place. Get out! You think I'm playing? I said move! You see dey clean. You see dey clean since. Sorry, ma. I will do am fast. Come on, open it now for me. Kola. Bia, Nkem. Ma? Come. Ma? Please marry me. You say? Marry me. Yes, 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 yes. Wait, your hands are shaking. Thank you, thank you, thank you. You're mad. Sorry. Sorry, na overjoy. Hey. You're happy? Yes, I dey very, very happy. Hey, my sister-in-law, thank you. My husband, thank you. Abeg, wetin I go cook for una so that we go do celebration? I'll let you decide that. Go drop me first, after cleaning, we go continue. Yes, ma. Drop me first, come finish your work. Make I comot am. Okay. Nkem! Nkem! Starting when? When did you start watching television? Hey, Nkem! I'm talking to you, you're still sitting down. Come on, stand up from that place also. Go and get me water. You haven't eaten chin chin, drinking juice. Are you mad? I said you should stand up. Is it because of this ring? Don't allow me to take it, oh. Don't allow me to take it, oh. Stand up from that place. Get out. Go and bring me water. Be going. Be going. Stop doing like ogbono. You're watching television. Until wetin now? Just because of ring. You're now wearing two. Wait, oh. Am I the one you're shaking bum bum for? Huh. No wahala. Go and come. You will give me that ring by force. Nonsense. I'm watching television because it's your father's house. Is that the water I asked you to bring? Eh? Is that the water I asked you to? Don't allow thunder to fire your mouth, though. Go and bring water for me. You know, I've been very, very patient with you. Tolerating all your excesses, all your stupidity, all your insults. Let me understand you well. Because I've been waiting for this time to come, this opportunity, so that I will show you that you are a small rat. If you mention, shut up. You see this? You see this cane? No, look at. If you call my name again, I will disfigure you. When your brother comes back, he will not even recognize you. Look at this cane. Look at it very well. You see how smooth and slimy it is? Eh? Can you see it? I have ordered for one dozen. So by the time it comes, I will flog you every day for the insults that you have given to me in this house. Every day, Nkem. Are you still sitting down there? My friend, stand up. Hiya, stand up. Is it me that you're calling Nkem? Me? Hey! Hey! I have suffered. I have suffered. Look at me very, stand here, stand in front of me and face me. If you Nkem, me. You what? No, you what? I will use this thing now to disfigure your face. Idiot. Small rat. Every day. Nkem, you need to work hard. You need to bend down, bend your waist, bend your waist. Mop it hard. This is not how to mop o. When you go to my brother's room, you work hard and work hard and work hard. I was endure. If you touch this thing, if you touch this thing, eh, you're testing my patience o. You're testing my patience. You want to see what I can do? Eh? Every day, Nkem, you need to work hard. Nkem, bend your waist, bend it, bend it well and mop. You know when you're mopping, you need to be strong. My brother does not like ogbono. Now, who is the ogbono? You or me? Answer me. Okay. Yeah? Did you just call me Nkem? Did you? Oh yeah, kneel down, kneel down, kneel down. I said kneel down. You don't want to kneel down. See this rat o. Oh, so because I've not designed your body, because I've not disfigured your face, eh? Is that why you have the mouth to talk to me anyhow? Now repeat after me. Nkem, you are the new madam of this house. Say it. Nkem, are you the madam of this house? Hey! You are trying. I said, say Nkem, you are the new madam of this house. Say it. Nkem, you are the new madam of this house. Why are you talking small, small? Before, when you used to shout, "Nkem, fry me this. Nkem, give me juice. Nkem, clean the house. Nkem, pick the bone. Nkem, pick the spoon." You were shouting, and our neighbors were hearing you. Now you cannot shout again. Open your mouth and say, "Nkem, you are the new madam of this house," before I use this thing to blind your eye. Nkem, you are the new madam of this house. Good. Now stand up. Go inside that kitchen. I want to eat because you have stressed me. I don't like shouting. I don't like it when you make me shout. Go inside that kitchen and make pounded yam and egusi soup for me. Are you still standing there? I said go inside that. Come, hey, come back, come back, come back, come back, come back. Come back here. Come back. Because you've made me use energy. After the pounded yam and egusi soup, you will make Golden Morn for me with plenty of milk and sugar and some fruits by the side. You know how it is now, how they garnish it well with fruits. Then after that one, let's say about 1 hour, you fry me chicken. I don't mean small chicken o. I want chicken laps. Chicken laps and fresh made juice. Not this one. I want the one that you will make with your hands. Watermelon, pineapple, cucumber, and all of that. Make me fresh made juice. Do you understand? Do you understand me? Am I talking to myself? No. Yes, good. Say that thing again. Say it again. Say it again. No, ma. Say it again. No, ma. Good. You're very intelligent. Now, go. Oh, you want to go like that? Why are you looking at me like that? Why is your face like this? My friend, come on, recharge that your face with smile now. I said smile. Smile. Yes. Now go to the kitchen and do what I asked you to do. My friend, squat down and do frog jump and go to the kitchen. And as you're going, say, "Nkem, you are the madam." Oh yeah? Nkem, you are the madam. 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 Stupid girl. God, I have suffered. Nkem, go and wash for me. Nkem, go and do this for me. Do I blame you? Because I've been acting like a fool. You think you can say rubbish, you can insult me. I'm now in charge. If you say nonsense, if you insult me in this house, I will deal with you. Rubbish. so people dey change. Hi! Ujunwa! Ujunwa! Hey! Where's that useless girl? My friend, come out and make semo for me. Are you stupid? I said come out from that room and make semo for me. Madam, na me do you this thing o. Na me give it, no forget o. Ujunwa! You try to dey listen to me. I know wetin I dey think. This girl no be who you think say she be o. She no be who I think say she be. Na im make I carry am give you. I no know say this girl na witch she be. You need to see the way she carry cane. She even dey command me say make I go cook this one for her, cook this one for her. This girl dey threaten my life. Enough! Uju, enough! I just came back from work, for God's sakes. Can I at least have peace? That was how you kept complaining about Sandra. Nobody is ever good in your eyes. Nobody. I know, I dey sorry, but at least. Are you still talking? You're stressing me. Abeg, try to dey believe me. Please allow me to have peace. Hello? Brother, see, this girl, this Yeah, babe. Brother, if you listen to wetin I dey talk, e go help you very well. Ah! My friend, move this your tiny legs. Move, you move fast, move fast. Ah! Why you walking like somebody that does not have stamina? My friend, go this way. Hey, make sure you listen and listen attentively. You see these cars? I want you to wash them and wash them properly. Make sure you go underneath each of the cars. Remove all those sand. I don't want to see any sand on the tires. When you open the door, make sure that the seats are clean. If I see anything inside that car, any of the cars, I will so deal with you that when you remember my name, eh? When you remember my name, especially this white one, I want it to be sparkling clean. I don't want to see any stain on that car. Because if I do, if I do, make sure you have a death wish because you will be a dead rat. When you finish washing the cars, take this broom. I don't even know why you even carrying this broom. The next time I ask you to sweep this compound, make sure you come with that local broom so you can bend this your tiny waist and sweep like a woman. It's not only to wake up and eat that you will know how to do in this house. Sweep this compound. You see that leaf there? I do not want to see it by the time I come out from the house. Are you looking at me like that? No, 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 no. Are you looking at me like that? Good. But wait, can I ask a question? They want to ask their madam a question. Ngwanu, I am listening. What do you want to say? My mind dey tell me say e be like say e get wetin you dey forget. Excuse me. What do you mean by your mind dey tell you say get wetin I dey forget? What do you mean by that? You know say from start, na me carry you come here. So? And I be okoro kalisia. Thunder fire you. May thunder fire that your mouth, okolo kalisia, kill you there. Idiot. Can you imagine? She thinks we are still in the past. The Nokwano. What did you even call yourself? Okolo kalisia. Oh, you think it was those days you tell me, "Uju juru eju, Uju juru eju, Uju nwa." Thunder destroy you. Idiot. So that's why you're wasting my time. I was talking to you, you said I should wait so you can ask me a question. Hey, Ujunwa, you don't have respect. Because I've not sent you out of this house. Don't worry. Very soon, you will go back to the village. My friend, go and wash the car that I asked you to wash. And while you're on it, make sure you're listening, paying attention, because I am expecting a delivery guy. The guy that I placed an order for human hairs, shoes, bags. So they're going to deliver it today. Make sure you listen and know when somebody knocks. I don't want to come out here and you tell me, "Madam, nobody knock o," because you will not like what I will do to you. And when you're done doing everything that I've asked you to do, make sure you lose this nonsense, this thing that you're carrying on your head. Make sure you lose it because you cannot be competing with me. I am the madam. I am the one who is married here. So you cannot be competing with me. Make sure you lose it, or I will use scissors to remove everything from your skull. Rubbish. Now get out! Come start washing those cars. My friend, move, move. When I'm talking to you, you walk fast. Are you stupid? Go and open that gate. I think the delivery guy is here. Ujunwa, run, open the gate. Look at her. Where are those child thief in this house? No, leave me, leave me, leave me. I want to see those people that want to steal my child in this house. I want to see them. Wait, John. Oya, ngwa, you go inside. Go inside. Come on. What is it now? What is it? I want to see those people that want to steal my child from me. What is it? My friend, go inside. This is my husband's house. Do you want to put me in trouble? Nkechi, I should shut up. Yes. No, I should shut up. What are you doing? Because you want to give another man my child. I should shut up. Wait, wait. Let's settle this. We have nothing to settle. Leave me now. No, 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 don't touch me. My husband is going to come out. We have nothing to settle. I'm here for. In trouble. I am here for my baby, and I must have my child. Shh, shh. Shut up. You put me in trouble. No, Nkem. Because I don't have money. No, wait. Because you are not, leave me alone. I'm not going anywhere. Nkem, because I don't have money. You want to give another man my baby. You want to carry my child and give to another man. Hey, what's going on here? Hi, bro. I greet you. Honey, I don't answer his greeting. No. This person is a madman. Look at him now. He's supposed to be the delivery guy. You know how people run. Who is the delivery guy? Who is the delivery guy? Why? Who is the delivery guy? Come here, grabbing my wife's neck. What's the problem? Listen, Oga. Listen, let me tell you. Are you okay? Listen, Oga. Please, who is this man? Here is pregnant with my child. And that is why I'm here. What is he talking about? Bros, I am here for this child. This pregnancy belongs to me. It belongs to me, John. It's a lie. I am here for this child, and I will not step out from this compound without having my baby. Shut up! You're lying. You're lying. Listen. I don't know this. Go. I don't know him. I don't know him. Go in there and pack your things. Let me hear. Last, last. In peace, oh, in peace. Go, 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 go. You want? I'm not going anywhere. Go in there, pack your things. We are leaving this house. You go. You have come here to cause trouble. Honey. Go. Hey, honey. No, allow her to go and pack her things. I'm leaving her. I'm leaving here with her. Hey. Hey, give me that ring. No, my brother ring. Give me the ring. No, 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 I beg. I beg. Give me the ring now. Ujunwa, Ujunwa, I beg now. Hey, Ujunwa, I beg now, I beg. Brother, comot the ring. Comot that ring. Go buy your own. Na her bag be my problem. Go bring her things for her. Brother, abeg no vex. Sandra na good person. Abeg. Na me do am all those things wey happen to am. Na me cause am. What are you saying? What are you talking about? I don't understand. Na you do wetin? That time wey she cook soup, wey something dey am, wey salt and pepper plenty, na me add am. I come add one thing for her drink. They tell me say the thing go make am, she go dey talk nonsense, she go high. Jesus Christ! I come pay Johnny, make Johnny do am that time. That time wey you see am, na me pay Johnny. Oh my God. No, you can't possibly do all these things. What are you saying? Na me do am. Wetin Uju no fit do no dey exist. Na me do am. Jesus Christ! Uju! Brother. You! As small as you are! How? I dey sorry, no vex. You dey sorry? I'm even afraid of you now. I don't even know what you can do. No, I no go do anything. I just dey protect you. Well, you just said it now that what Uju cannot do does not exist. Is that not what you just said? Brother, no vex. How am I not supposed to vex? And I don't want to hear that word akuna akuna in your mouth again. Okay. Like, how can you do this to your fellow human being? I dey sorry. You dey sorry? You think sorry can fix everything? Just imagine. Auntie, auntie, abeg, forgive me. Abeg, I no go do am again. But help me talk to am. Auntie, abeg. Juno, it's not about apologizing. It's about changing from your ways. You do not have respect for anyone. Just be free. Tell me if there's anything I've done to you without knowing. I will sincerely apologize. You don't seem to like me at all. I like you. I like you very well. I no be Juju Reju again. I no be Okoro Karisia. My name now na Ujunwa. I don change, abeg. Are you sure you have changed? Yes. I forgive you. Thank you. You know you don't have to forgive her. No, I have to. The most important thing is that she has learned her lessons. Yes. This one. I have. I promise, brother. I don learn my lesson. It's okay. It's okay. Thank you. Please, you have to forgive her. The Bible says we should forgive one another because God Himself forgives us of our sins. Please. I'll forgive her. But I won't forget what she did, and I don't trust you. You don't need to trust her now, but just forgive her. With time, you will build the trust. Okay? Thank you. Thank you, Auntie. Auntie Sasa. Sit down, sit down. Do you want fufu? Make I go pound fufu for you. You will pound fufu? Mm-hmm. Of course not. I'll be the one to pound it. Babe, I think you should come upstairs and freshen up. No, no. I think I should help her out in the kitchen to make something for you. Auntie, you want juice? Make I go bring. Let's make something for your brother. Come here. Ujunwa. You dey craze, I dey craze. You dey craze, I dey craze for ya. You dey craze, I dey craze. You dey craze, I dey craze for ya. Make you no judge a book by its cover until you open am, read am, oh. For this level we dey, 2 seconds, everything don burst, oh. Ah, yeah. Oh, yo, oh, yo. Ah, yeah. Oh, yo, oh, yo. People dey change, but you no go know. Make you give them chance, na there you go know. Oh, oh. Take off your shades, And see the real person when you dey with. Oh. Some dirty things wey we dey do for this life, no be so we plan am o. Oh.